Guru Sekumpul. نوينا ما نوى شيخنا ربنا شيخ العالم الأعلام العارف بالله محمد زين شيخ العالم الأعلام العارف بالله محمد زين حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، جميع أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إلى روح الشيخ السيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمن المدني، وإلى روح شيخنا الشيخ محمد زين عبد الغني الفجري، أن الله الكريم يتقاسم الرحمة المغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عند ذكر الأولياء تنزل الرحمات. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih Ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Jadi ada daripada hamba-hamba Allah yang banyak ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi walinya atau kekasih-kekasihnya. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni menentukan Ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayati, yakni dan Ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongan Allah. Jadi orang yang bisa menjadi wali itu hampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang itu adalah sudah menjadi ketentuan dan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asykuruhu an manna alaina bil imani bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarir rabbaniyah. Yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Jadi kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita dijadikan oleh Allah orang yang beriman, orang yang percaya, percaya kepada Allah, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan percaya dengan adanya wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena iman ini adalah salah satu nikmat yang paling besar yang dianugerahkan Allah kepada kita, maka daripada itu wajib kita mensyukurinya. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnati wal mi'atis saniyah, yakni dan Ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa sallim ala man sajada lahul malaku wa fi dhahrihi bis suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya, dan segala orang yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du. Kemudian daripada itu, yakni setelah penyusun daripada risalah ini membaca bismillah, alhamdulillah, salawat serta salam kepada Rasulullah, sahabat dan keluarga Rasulullah, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Jadi Syekh Siddiq ini adalah salah satu daripada khalifah daripada Syekh Samman. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah bersabda, yang artinya, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Jadi ketika kita membaca manaqib atau membicarakan, mengisahkan tentang wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika itulah Allah akan menurunkan rahmatnya. Nah, bukan hanya satu rahmat, tapi beberapa rahmat. Banyak rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala diturunkan ketika kita membicarakan, mengisahkan tentang masalah wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu, yakni mengarang. Kata Syekh Siddiq, aku suka mengarang, ingin mengarang daripada manaqib guru beliau. Atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu, ala syariati wa tariqati wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa yang berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin ia kepadanya, nescaya adalah ziarahnya itu sia-sia, jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi. Jadi para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala itu secara umum adalah bersifat kasih sayang kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama adalah lebih disayang lagi, lebih dikasih lagi orang-orang yang rajin menuntut ilmu. Karena orang yang menuntut ilmu itu adalah orang yang dicintai dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga orang yang rajin menuntut ilmu, orang yang meninggal di dalam keadaan menuntut ilmu, akan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa mati syahid. Man mata ala hadhil halah fahuwa syahid. Siapa yang mati ketika menuntut ilmu, maka orang itu mati syahid. Artinya selamat di dalam kubur. Mudah-mudahan kita diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menuntut ilmu. Dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh. Jadi Syekh Samman menyayangi, mengasihi orang yang alim dan orang yang soleh. Maka kita pun dianjurkan untuk mencintai dan menghormati orang alim, menghormati orang soleh. Karena orang alim dan orang soleh itu orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akrimul ulama fa innahum indallahil kurama. Muliakan, hormati orang yang alim, ulama, karena mereka itu adalah orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Orang fakir miskin dicintai dan dikasihi. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapanya. Lagi pula mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah, hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya, hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiada tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur, maka keluh kesah daya seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia sudah bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur, yakni membaca wirid-wirid ibadah, beribadah di waktu sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh, yakni setelah salat subuh membaca wirid-wiridan sampai hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq dua rakaat, dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu delapan rakaat. Nah, itu di antara tabiat pada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum, dan lebih khusus lagi adalah Syekh Saman. Kemudian Syekh Saman adalah berwasiat kepada murid-murid beliau, yaitu barang siapa yang selalu mengamalkan membaca doa, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Doa ini dibaca empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, nescaya ia masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Artinya, orang yang selalu mengamalkan doa ini empat kali sesudah sembahyang subuh, maka namanya tercatat di buku besar para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kata Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melain aku sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh empat kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Jadi sebelum kita membicarakan urusan dunia, maka jangan ketinggalan membaca doa ini empat kali, yaitu Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Kemudian Syekh Saman itu ada mempunyai banyak karamat. Wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala itu diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala keistimewaan yang berupa karamat. Di antaranya yang diberikan kepada Syekh Saman adalah, kata beliau, jikalau ada hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta kita baca tawasulnya, maka dengan barakat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman, jadi mudahlah serta segera kabulnya. Insya Allah, apabila kita mempunyai hajat, dengan kita bertawasul meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawasul kepada Syekh Saman, maka insya Allah hajat-hajat kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Syahdan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah, dan di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 Hijriah, pada hari Arba, tanggal 2 Dzulhijjah Al-Mubarakah. Jadi umur beliau kurang lebih 57 tahun, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Mana ke Babah Guru lagi lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه ورقات قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعليم الصمداني أبي البدل الذي يتبع التالي ويرجع للغالي شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية، الشيخ محمد زيني بن عبد الغني. سميناها بغية المحبين، ونسأل الله الكريم المنان، ونتوسل بنبي سيد ولد عدنان أن يجعل نفعها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان، ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمة والامتنان. آمين يا رب العالمين. Adapun sebelum kita membaca manakib wali-wali Allah itu, sebagaimana disebutkan di dalam manakib As-Syekh As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, ujar beliau, hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka itu. Jadi kita menyangka Guru Sekumpul misalnya atau Syekh Saman tu saleh, maka kita akan dapat keberkahan kesalehan sidin. Kalau kita menyangka atau meyakini beliau itu misalnya wali, maka kita akan dapat keberkahan kewalian beliau. Nah, itu itulah. Jadi penentuan nih, sangka nih. Oleh karenanya kita disuruh untuk berbaik sangka. Kalau kita meyakini urang Guru Sekumpul tu wali, nah dapat keberkahan kewalian sidin. Itu adalah, nah, Syekh Saman wali, nah dapat keberkahan kewaliannya. Nah, itu tah. Lalu ujar sidin, agar kita jadi berbaik sangka tadi mendapatkan berkat. Nah, itu tah. Dan amdad daripada mereka. Dan hendaklah kita menjauhi daripada berburuk sangka. Nah, berburuk sangka, urang biasa aja jar. Nah, kepada mereka. Karena mengakibatkan jauh dari mendapatkan berkat bilanya buruk sangka tadi. Nah, jauh daripada mendapatkan berkat dan amdad madad daripada mereka. Sekalipun jar kita sudah berkhidmat atau bahadam lawan sidin kepada mereka atau kepada beliau-beliau itu 100 tahun lamanya. Lalu kada dapat berkatnya, kada dapat madadnya. Jadi oleh karenanya nang banyak mendapatkan madad berkat daripada urang wali, urang soleh, urang alim ini urang jauh. Urang parak tu inya tahu, lalu menganggap biasa, kada dapat berkatnya. Urang jauh tu menganggap, oh, modelnya luar biasa, dapat berkatnya. Padahal urang Samarinda misalnya, nah, tapi meyakini Guru Sekumpul wali, dapat berkatnya. Jadi ada bahari kawanku bailang kepada ulama, ulama Guru Jalilai di Amuntai. Maka kada usah kita menyebut nih, contoh aja. Kawanku ini kada usah disebut namanya, ya kalo lah. Bailang kepada ulama besar di Amuntai itu. Lalu sidin bertanya, di mana jar sidin ikam anu mengaji, ibarat bahasanya tu lah. Jadi ujarnya di Martapura. Jadi ujar sidin, kaya apa menurut ikam Guru Sekumpul tu? Ya ujar kawan tu tadi, wali Allah Ta'ala artinya. Kawanku ni langsung aja, ya kalo lah, wali Allah Ta'ala. Lalu ujar sidin, kada usah gin kalu jar kita meyakini atau menyambat Guru Sekumpul tu wali Allah Ta'ala. Ujar ulama tadi, cukup urang saleh aja kalu jar. Nah, cukup urang saleh aja nih ulama nih. Ya, munnya wali tu kajauhan artinya sidin. Cukup urang saleh aja. Nah, jadi ulama tadi nang meyakini sidin urang saleh, dapat kesalehannya aja. Adapun kawan tadi kan meyakini sidin wali, dapat keberkahan kewaliannya. An, jadi ada nang kaya itu aja saya. Nang urang tu koler meyakini sidin tu alim jar. Kada hendak. Sidin tu urang biasa aja jar. Kurang lebih aku aja. Nah, kada dapat napa-napa kita. Dapat kurang lebih kita ai. Mun kita meyakini sidin tu alim, dapat kealimannya, keberkahan alim sidin. Mun kita meyakini sidin saleh, dapat keberkahan kesalehannya. Jadi itu aja dah. Nah, jadi cuma lamun nang bagusnya dipesankan dalam manakib ni, kita lebih baik, artinya berbaik sangka sidin tu wali. Nah, dah. Lalu seandainya kada wali pang, kada apa-apa jua. Ya kalo? Kada apa jua. Jadi ada urang bahari jua kisahnya, bila anu, banajar di kubur nitu, ujarnya kabul. Maandak kain kuning, bila banajar di kubur nitu nah, kabul. Maandak kain kuning, maandak kambang. Sakali diselidiki, selidiki, selidiki, itu lain pakuburan urang sakalinya. Pakuburan anjing. Cuma oleh karena masyarakat ni berbaik sangka, dikabulakan Tuhan. Tasalah kalo leh, badusa lah inya, kada. Kecuali yakin bahwa itu sudah anjing, itu kada kawa lagi sudah berbaik sangka. Ini kada tahu pang. Kan padahal kuburan anjing aja. Cuma masyarakat ni yakin tu kuburan bakaramat. Kabul tarus, sudah tahu kuburan anjing, kada tahu lagi. Nah, jadi kaya itu tuh modelnya. Jadi baik sangka ini berarti kan kada tasalah artinya tuh. Karena bagus aja baik sangka tuh. Walaupun baik sangka tadi ternyata kita tetap salah. Cuma kan kita kada tahu nang sabujurannya. Mun tahu sabujurannya tuh kada sangka ngarannya, yakin. Mun tahu inya pada maambil harta urang, ya kalo lah, tuh kada kawa dibaik sangka. Nyata ngarannya. Amun inya liwat aja, kawa baik sangka. Itu liwat aja jar. Kada ikut ke sana tadi, liwat aja pang. Sidin tuh, apalagi mun nyata urangnya alim misalnya. Sidin baibadat aja, ya kalo lah, bakitilihati pulang, kada pernah jua membunguli urang misalnya. Kada pernah jua itu ini, napa salahnya kita? Itu yakin banar sudah kita baik, ya kalo leh. Kada nang baik sangka lagi, yakin banar baik. Yang baik sangka ni kan kita wali kah kada kah jar. Misalnya tah, nah, kita yakin ni wali, kita kada tahu jua. Ya kalo? Baik sangka. Nah, kemudian lagi diriwayatkan juga ujar Guru Jalil tadi, ketika dibaca manaqib orang-orang saleh dan para wali itu, maka Allah akan menurunkan beberapa rahmat. Beberapa rahmat ini kepada orang yang membacanya dan kepada yang hadir mendengarkannya. Nah, mudah-mudahan kita dengan barakatnya nih tabaca wali-wali Allah, Syekh Saman Al-Madani, ya kalo, Guru Sekumpul nih, mudah-mudahan semuanya kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau Guru Sekumpul kita kenal dengan nama Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Beliau ini anak Abdul Ghani. Abdul Ghani anak Abdul Manaf. Abdul Manaf anak Muhammad Saman, Muhammad Saman anak Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad ini anak Abdullah, Abdullah anak Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid. Mufti Muhammad Khalid anak Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin anak Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Nah, jadi sidin adalah salah satu daripada katurunan Datu Kalampayan. Kemudian beliau Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini adalah termasuk daripada hamba Allah yang mahfuz. Nah, itu kehebatan sidin lah. Jadi sidin ini termasuk urang atau hamba Allah nang mahfuz. Arti mahfuz itu nang dipelihara oleh Allah Ta'ala dari hal-hal nang kada terpuji. Jadi mulai sudah mulai lagi halus tu lah, remaja, han sidin ni dasar dipelihara oleh Allah Ta'ala. Sudah. Nah, jadi sudah kelihatan sidin itu lain daripada nang lain. Sebagaimana juga diriwayatkan bahwa niniknya radhiyallahu anhu, ninik Guru Sekumpul nih, yang bernama Salbiah, itu pernah dipesani jar oleh Tuan Guru Zainal Ilmi. Nah, Tuan Guru Zainal Ilmi ini kan kita kenal jua adalah Tuan Guru nang wali. Ya kalo leh. Nah, katurunan Datu Kalampayan jua kalo sidin nang sebelah anu tuh. Sebelah Datu Kalampayan ada Guru Zainal Ilmi. Bahwa ujar sidin nih lah, di rumah pian, wahai Salbiah nih, nah, ada seseorang nang dipilih oleh Allah Ta'ala agar ikam memelihara akan dia. Ikam pelihara tuh di rumahmu tuh. Ada urang nang dipilih oleh Allah Ta'ala. Yang tidak lain maksud daripada Guru Zainal Ilmi ini adalah cucunya, cucunya Ninik Salbiah tadi, yaitu yang bernama Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nah, jadi tahu dah lih urang wali itu. Nah, urang wali itu di antara urang wali itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karamat, yaitu kasyaf di antaranya, diberi Tuhan keistimewaan, kemuliaan nih, kasyaf. Jadi melihat nang balum terjadi. An Gus Dur tuh banyak anu, apa jar urang ja, maucapakan nang balum terjadi itu banyak. Kina jar sidin, ikam wahai Agil Sirat umur berapa? 50 kah? Umur 50 harusnya, 55 kah? Nah, itu ikam akan jadi ketua PBNU. Padahal jar Agil Sirat jauh banar lagi. Nah, jadi tepat umurku saitu nang disambat oleh Gus Dur tadi. Mun kada 50, 55 tuh kan. Nah, jadi pas di Makassar kah anunya tuh, anu pemilihannya tuh, sidin jadi ketua PBNU. An tahu. Oleh. Kaya Guru Bangil tuh bisa jua jar. Guru Bangil tuh Ada kawan mintuha kita nih, bailang ka Bangil dah. Lalu ujar guru Bangil, kaina ujar guru Bangil, di Martapura itu nang bujur-bujur nang ulamanya kaina nih, nang timbul tuh ibarat bahasa kita tuh lah. Nah, Guru Zaini jar sidin. Tahu dah guru Bangil tuh. Lalu kawan-kawan abah tadi, kawan mintuha tadi bakisah lawan abah, lawan mintuha, bahwa ujar guru Bangil kaya ini kena di Martapura tu, artinya Guru Zaini kena. Nah, kaya itu dah. Lalu ujar abah, aku yakin banar, ibarat mangacak tu kita, kacak bujur tu. Tahu kabar sudah dari guru Bangil. Nah, sama aja anu Guru Sekumpul nih, ada di antara urang nih. Ini kan mengisahkan ini kan Guru Ansari nih. Ansari murid Guru Bakhit. Jadi ujar nang kawan Guru Ansari tadi, kaina di Barabai nih, ada kena nang jadi ulama nang kaya aku jua murid banyaknya. Wah, ini masih halus di guru urangnya. Lalu batakun ai nang datang tadi, Ahmad kah Muhammad kah ngarannya. Lalu ujar nang datang tadi, siapa bah artinya? Nah, anu, ngarannya sidin Muhammad Bakhit. 30 tahun sidin kata-kata guru tu, hanyar Guru Bakhit tu terkenal. Itu. Kan tahu guru. Dan banyak nang kaya itu tah. Hah? Urang wali lah. Ada. Dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang macam itu tadi. Kasyaf. Nah, kaya Guru Zainal Ilmi tahu sudah. Kena jar sidin nang di rumahmu tu, ada urang nang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jaga bujur-bujur artinya tu lah. Nah, kaya itu tah. Di antara daripada keadaan Guru Sekumpul itu masih kecil lagi sidin, nah, sudah tahu sudah Guru Zainal Ilmi tadi. Dan kemudian adalah beliau Guru Sekumpul ini seorang yang sering, sering lah bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya pernah sidin bamimpi Rasulullah itu seakan-akan diri sidin ini seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin melihat sidin dipangku Rasulullah kaya bayi. Nah, kaya itu. Nang bamimpi ni sidin jua, jika saya melihat sidin dipangku oleh Rasulullah. Luar biasa sidin leh. Dan adalah juga beliau radhiyallahu anhu, Guru Sekumpul ni sering jua bertemu, liqa itu artinya bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara yaqazatan atau di waktu bangunnya. Nah, jika dia bermimpi ada guru ni secara bangun pun bisa sidin itu badapat lawan Rasulullah. Kada sekali dua kali dalam manakib ni sering badapat Rasulullah tu. Luar biasa ini. Nih, ini jar guru pangkatnya tu kada nang wali lagi, di atas wali ni sahabat Nabi pangkatnya. Karena bisa badapat lawan Nabi. Nah, itu luar biasanya beliau lah. Nang kita di dalam anu tu kita bisa membaca aja ya Allah leh. Ya may yakhtubu wisalahu itu kan yaqazatan wa manama. Han itu orang nang handak apa dia melamar kah? Ya kalau yakhtubu tu ya may yakhtubu ya kah? Nang orang nang berkehendak nih. Ya may yakhtubu apa semuanya tu? Ya may yakhtubu wisalahu leh. Nah, tersambung lawan Nabi kan. Yaqazatan wa manama, yaqazatan tu bangun. Wa manama, nah kemudian guring bisa tersambung lawan Nabi, artinya dapat lawan Nabi nih. Yaqazatan wa manama, nah sallu alaihi wa sallimu taslima, bersalawat. Tapi pang salawatnya orang-orang nang kaya itu jika saya 30.000, 50.000. Ih, di Martapura tu masih ada lagi nang bersalawat sampai 30.000 sehari. 50.000 tu sehari. Kan masih ada Martapura. Nah, Guru Sekumpul salawat sidin kada diraguakan lagi ya kalau dalail dua kali hatam sehari semalaman. Ujar perguruan kita Guru Hairan kada dua kali jar sidin, empat kali sebujurannya. Di manakib banar dua kali. Empat kali sidin tu hatam dalail sehari semalaman. Mali empat kali itu bilang kada ada waktu lagi kita. Sekali hatam tu 2 jam setengah mun kita. 2 jam setengah. Berarti lamun dua kali kan 5 jam. Ya lah, lamun empat kali 10 jam, dia ada lagi waktu aja kisah saya. 10 jam. Tahu guru kaya apa sistem sidin bacanya? 2 jam setengah lamun kita nih, mun kacapatan pulang, kada kawa jua kita beliputan jua bacanya, ya Allah leh. Kada ada hurufnya lagi kena. Beliputan aja kita. Nah. Inya sahijib tu kurang lebih saparapat jam. Berarti saparapat jam kurang lebih lah, ada nang 13 menit. Tergantung hijibnya kan. Nang Senin awal tu nang banyak. Panjang. Bisa 20 menit. Ya Allah leh. Nah, jadi kalau hanya saparapat jam rata-rata kali tujuh, berapa tak? 2 jam setengah lah. Nah, Ji. Saparapat jam sahijib misalnya. Sajam ampat kali lah. Nah, sajam ampat kali. Oh, kada sampai 2 jam setengah leh. Sajam ampat kali berarti 2 jam kurang. 2 jam kurang seperempat. Nah, kurang lebih 2 jam lah. Nah, mun Guru Sekumpul kira-kira sajam sekali berarti 4 jam ja sidin, ya lah. 4 jam ja, ampat kali. Ini capat sidin baca til. Jar Guru Safwan bahari sidin pernah bekisah, Guru Sekumpul tu baca nang Quran tu mulai awal sampai ka bawah tu sanapas ja. Ya apa tu capatnya? Mulai nang kita kan sahalaman dah. Bisa sanapas ja sidin jar. Baca Quran. Ya apa tu lah nang sidin nang capat dah. Jadi memang kaya itulah sidin sudah memang hamba Allah nang dipilih leh. Lalu kan diberi Tuhan nang seperti itu tadi, diberi Tuhan kawa, ya Allah lah. Nah, kawa beribadat nang banyak daripada nang lain gitu tuh. Maka ujar sidin jua kan artinya di dalam diri kita ini, napa nang ada dalam diri kita tu nitu nang datang. Diri kita ni ibarat pipikat tu sidin, munnya di dalam diri kita ni buburak, buburak nang datang. Nah, ibarat dalam diri kita ni bantiong, bantiong nang datang. Lamun dalam diri kita ini anu apa lagi? Pipit deh. Pipit jua nang datang dalam diri kita. Napa nang dalam diri kita ni jar sidin? Ngitu nang datang. Mun dalam diri kita ni salawat jar sidin, nah rahmat nang datang. Nah, jadi tergantung anu apa, kaya kita ni ibaratnya pipikatnya napa itu tah. Mun kada ada pipikatnya, ada handak nang datang kada kawa. Dia mau bentiung datang mun kada ada pipikat bentiung. Ya kalau lah kan kaya itu modelnya tah. Jadi tergantung aja. Nah, lamun siang malam dunia jadi pikirakan, lalu datang rahmat atau karam, kada maunya, kada connect. Ha, ya kada nyambung. Lamun inya nang salawat, salawat datangan ai rahmat nah. Barakat ya kalau macam-macam itu ini datangannya. Ya tergantung kita aja. Napa pipikatnya jadi sidin lah. Nah, jadi kita. Adapun sidin tadi pipikatnya macam-macam. Ada nang tauhidul af'al pipikatnya, ya Allah, musyahadah, muraqabahan, nur Nabi Muhammad, salawat, amalannya zikir ini. Jadi nang datang tu macam-macam. Pipikatnya hibat-hibat. Datang macam-macam. Adapun kita pipikatnya mungkin napanya kah di dalam kan, ya Allah, kada tahu kita napanya. Jadi nang datang ni burung pipit aja ya Allah leh, sesuai pipikatnya artinya. Jadi kada kawa disalahkan, surang jua anu kada hendak beulah pipikat nang bagus jua. Jadi nang datang tu ngitu-ngitu ai. Nah, kaya itu tu lah. Dan adalah juga radhiyallahu anhu itu di masa mudanya sudah mendapatkan anugerah daripada Allah berupa kasyaf hissi. Nah, sidin diberi kasyaf hissi. Napa arti kasyaf hissi ini? Yakni beliau diberi Allah Ta'ala tadi kawa melihat yang tidak dapat dilihat oleh mata kepala. Han, seperti melihat sesuatu nang jauh atau nang tersembunyi di dalam hati. Bahkan kepada sesuatu hal nang balum terjadi. Han, nang balum terjadi dibari oleh Ta'ala sidin. Kasyaf nang talindung sidin tahu, nang jauh sidin tahu, nang balum terjadi. Ya tadi 30 tahun Guru Bakhit tu belum apa-apa lagi sudah tahu sidin. Nah, ini dibari oleh Allah anugerah ngarannya. Mun Tuhan kada membari, biar kaya apa bapajam kada kawa kita. Bapajam dulu aku aja. Oh, kayaknya dimakan buhaya jua jar. Pajam kisahnya nih. Oh, kayaknya jar di anu. Oh, kada kawa. Dasar luput, kada kasyaf. Kada kawa. Kada kawa dikarang-karang, biar 2 jam bapajam. Kada kawa. Mun urang itu kada usah bapajam-pajaman. Ya kalau leh, kada usah bapajam-pajam, sudah tahu urang. Kalau mau bapajam. Jadi kaya model anu, kaya model Guru Kasyful Anwar kan dari Mangkuak. Datang kan, ikam guru kaspol jar sidin dari Mangkuak. Iya kalo jar sidin. Nah, Guru Bakri, Guru Bakri, jar anu, jar Guru Sekumpul. Ikam nang di bawah pohon sawo kan ada pohon sawo, pohon nang anu aja, pohon sawo ada bahari. Guru Jalil, ada pohon sawo, ada pohon pisang. Itu jar sidin tu nah, nang betaduh di bawah pohon tu jar sidin. Ikam Guru Bakri datangi. Inya tu dari anu, ngarannya si anu. Kudatangi jua Guru Bakri. Takuni ngaran pian si anu kah? Nggih, dari anu kah? Nggih, tepat guru tu nyambat. Kawalah kita. Ya kalo. Mun kita ni bapajam kisahnya banar ai jua. Daripada membunguli urang banar ai, ya kalo. Ada bapajam-pajaman itu. Di dasar diberi ka, hadang dulu jar, aku bapajam dulu jar. Bah, bungulinya banar ai jua. Daripada aja. Dasar dibari oleh Allah Ta'ala, ya kalo lehan. Jadi kada kawa anugerah Tuhan nih. Jadi apa tu jar kita, nang apa, yakhtassu leh. Nah, tu yakhtassu birahmatihi may yasha. Sudah itu sudah, Allah itu mengkhususkan orang yang dikehendakinya itu mendapatkan rahmatnya, mendapatkan karunia-Nya, itu kada kawa ta. Nah, kita nang kada sampai ka situ, ya kalo lah. Nah, lalu kita cinta ya sudah. Nah, itu aja. Supaya apa nang Allah berikan kepada beliau, kita dapat jua dengan cinta tadi. Karena orang cinta itu dikumpulkan beserta orang yang dicintai. Nah, itu aja kita nih. Mudahan kita takumpul lawan sidin lah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu aja lah, mudah-mudahan manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina anna wa la tuzhir barakata ilmihim anna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jami'i ta'ati wal ibadat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tampun maaf lah, salah khilaf.